Bai, tini chini Kathalia Mirza Rajapurni 25 bisini joto adongrok bai chwng tini kok salaikha tei bubagrani dagimungni bisingtwi phainai 11 tarik December o, 11 tarik December chwng Monai Pathoro bubagrani bisingtwi chwng kaisa kotor kaisa luku kuthum panda Mirza Kathalia Rajapurni tei oroni bo joining program bo wngnai. Hinkhe tinini je 11 tarikni program no charwna bagwi chwng tini convener chongkha chini Da Panchaimoni Tripura totha chini chairman Monai Pathorni tei bo bini loge chwng joint convener hisabe chwng chongkha chini Okhil, boni pore chini ei Da Brojo Gopal, hinkhe Da Kunjo, hinkhe tei chini Chandra Sen, tei bo chini Ajoy Tripura, borokno jehetu gana ginini bayangni, je gana ginini je tin charta ponchayat tongnai, aro no chwng kaisa preparatory committee khaka, tei chwng khwnao math bo poridorshan khailainai. Bo jagao chwng a program no khailainai, a program ni place bo chwng khwna poridorshan khailainai. Aboni bagwi chini Kathalia Mirza Rajapurni jotto chini takhukrokno, bukhukrokno tei sikla students rokno chwng kobogo, phainai bubagrani 11 tarikni program no charwna bagwi tabuk tangbwla jora motamuti jotono mairok rabaikha. Tei kisa misa rabai ya tong hwnkhe dakti rai paibaidi bubagra bai bubagrani khorangno chwng khwnalaina bagwi tei bubagrano loge rwlaina bagwi 11 tarigo. Ar jara tabuk bishes khe Monai Pathor, Tholibari tei totally je 25 ta bisini tongnai jottono norok 11 tarigo phaina bagwi nai jottono tiyar tongbaidi, jotto parao no je nangsakno chwng chini malkhungrok tei garirokni bo chwng bebosta khailainai hinwi nai chwng tini salaikha. Tei bubagra bo chini amchaini bagwi tamo khlainai, chini Tiprasani bagwi tamo bini thinangni je uansukmung abono srai srai khlainai, chwng bai phainai, saphainai hai se. Ar Monai Pathoro bono first time ang kha khlai bubagra phaiya khuna waisa phano. Hinkhe jehetu first time phaimani, obono chwng yadgar tei muito narwkmanai je program chwng khailainani bagwi naino chwng o preparation nahalainai. Hambai.